Maisha ang olosho naa maisha oonkera ang onkera ang onkakui. Kaja oota nkurai, kaja oota nkitambulishoni, kaja oota nkurai, kanu ewoshi kura saaja, saa 12 neidipi saaja. Yiolo Arap Mashamba? Ang'ae Arap Mashamba? Kanyoo oshi eji Arap Mashamba? Ore Mashamba neme nanu oishoo ina arna. Neme nanu oishoo ina arna. Ilkenyai oishoo amu enedol olchamba lemetii olopeny lemeuno nkajijik nitau sambulali. Okay? Na ore peekira tanakata aishooyo peetejo Uhuru Kenyatta peekisio aitasioki aisho ntae iltung'anak peyie amu ing'orita tanakata elojo Arap Mashamba neing'or nenkop Ormaasai nelotu apa elong aleisho tenewueji ajo ji enaya erikore nashukoki Irmaasai ilchambai lenye owaki. Kesipa? Kamaa taa olchamba omanya ninye kweli ai? Olialo Maasani? Olole Morombe? Na inewueji etii, na inetii enkurare enye, na ina oshi elutaki. Keetae aibu naba naijo ina? Madharau naba ena ina? Kainyoo pemeng'asa ashuku ilo peetumoki atiaki iyiook keshukoki iyiook enkop Ormaasai apa nawaki. Amu nchira toi naai nijojo nimikiata irbaribarani naa kweli miatata. Nijojo mikiata nkariak naa kweli miatata. Nijojo mikiata sipitalini naa kweli miatata. Mikiata ositima, mikiata sukuulini. Kai apa eima mali ena kaunti naa ninye kaunti karsis alang inkauntini pookin e Kenya. Peyie eramataki intae emboonyi. Meneja? Ketaramata anaa ketumuta? Ketaramata anaa ketumuta? Eji ore ake peidip eishunye enkata enye oolarin 10, kainyoo egira ajoki intae? Yeah. Kwanza eton itu eing'oru senate, nejo kautaki intae oltung'ani laitujung' ele orika. Amu nanu oyiolo oltung'ani nyoo? Nanu oyiolo oltung'ani oret intae. Kalo tung'ani ilo? Kalo ilo? Eji paa kejo ninye, nailep nanu tanakata alo aaku nyoo? Keji nyoo te Kimasai? Olchekut. Eji si imemalizika? Ameidipe toi? Ameng'ata olekento olorika? Sasa entaretoki naa olekenta metaramata amu ejo apa Irmaasai mee tumoto naikaja? Kainyoo nagol? Pooki ake sininye peegol, pooki ake sininye peepi, pooki piidim atusuja nkishu inyi naawaki, ataramata naatae, neyau nkumok, teneeta sininye enkoriong'. Inchosho enkoriong'? O Raila? Arake ntae munyaki iyie. Munyaki amu ira olashe ong'arisho. Meneja? Amu ore kulo murran osiankikin pookin le Azimio, tejo naa nkurai egira aikaja. Naa kulo Maasai oogelu amu keyiolo ajo kalo oota nyoo. Naa isapuk serkali ino. Mesapuk? Naa sapuk serkali eshumata. Metaa ata leitu eimu, amu oltung'ani obo ake oimu, nemeiturrari. Nepuo netum nyoo? Nemeiturrari. Olakira TV, ewang'an olosho le maa.